Le coin lecture. Présenté par Emmanuel Dufour. Chères auditrices, chers auditeurs, bonjour et bienvenue dans ce 16e numéro du Coin Lecture, l'émission de Radio Libre en Périgord, dédiée à la lecture de textes d'autrices et d'auteurs locaux et contemporains. Aujourd'hui, nous allons découvrir quelques poèmes de Sophie Haffner, également connue sous le nom d'artiste Sophia. Sophie Haffner est née en 1973 à Angers et vit aujourd'hui en Dordogne, à Rouffignac-Saint-Cernin de Reillac. Sensible et pétillante, Sophie Haffner est actrice et artiste-auteur. Elle écrit des poèmes, des slams, des œuvres littéraires courtes et les déclame sur scène, accompagnée par des musiciens, guitaristes et accordéonistes. Elle a publié à ce jour 3 recueils de poèmes aux éditions Au fil de la trame, Belle confluence, La nuit n'a pas sommeil et Accords de plumes de chair et d'eau. Les poèmes que je vais vous lire aujourd'hui sont extraits de ce dernier recueil. Bonne écoute. À tous les poètes opprimés dans leur pays, interdits de publication. À Mahtab Korbani, poétesse iranienne rencontrée à Angers au Printemps des Poètes en 2025. Je dédicace Accords de plumes de chair et d'aube à la vie elle-même, à tous les êtres d'ici et de l'autre côté du voile, à mes proches, à mes plus fidèles compagnons de vie à 2 pattes ou à 4 pattes, à Florence d'Arignac, au milieu artistique et aux musiciens, et à mon chéri Johan, au tisseur d'humanité. Accord ailé. Au fond, tout passe par le corps. Celui qui abrite notre être poussant les limites terrestres, se rappelant sa demeure étoilée. Les mots, les parties de soi, du tout en tout, honorés comme des dieux vivants, sortis du chaos, du néant, pour te les offrir maintenant. Saveur, sel et poivre. Le goût de la vie. Il est sel et poivre, parfumé de senteurs d'Orient, de bras caressés au firmament. Sous le palais, pointe l'amer ou le sucré, à flanc de drap qui ne saurait mentir. S'évanouissent les langueurs monotones de l'hiver, les pensées mornes. C'est le goût de la vie. Au creux de moi, il y a la douceur des matins qui chantent, le flamboyant feu de l'hiver, le poil affectueux des 4 pattes, la tasse chaude d'amitié, le ciel jusque sous mes pieds, la présence dans la présence, le pyjama troué, les 1000 pensées du monde, la lumière, l'espace sans mots, les colères du temps, les questions sans réponse, les miroirs de l'invisible, les attentes interminables, le banal du quotidien, l'ennui, l'illusion, avec son grand « i », les farces de la vie, les grandes pertes, et puis, surtout, l'instant, cet invité incarné. Le vin de l'écrit. Poète, va souffler tes mots, tes vers billes en tête, à main nue, touche les cœurs. Pose-toi là, dans un café, sur une terrasse, un banc de fête, et scrute l'air de tes sourcils observateurs. Hume la tendance, la météo du jour, la tienne et celle du quidam. Rends compte de la vie des gens, les gens d'ici et d'ailleurs, qui parlent haut et fort, quand bien même leur âme voudrait leur imposer un silence si doux, plein, chaud.
N'écoute pas les statistiques, tous les hics mécaniques, et continue, je t'en prie, d'offrir par ta voix, ta musique, l'âme du monde qui pénètre toutes choses. Avec toi, l'avenir se construit au présent, et pour longtemps. Tes mots valsent aux quatre vents. Qu'importent les lois de notre temps, même si, toi, le poète, tu restes un témoin précieux de ce que fut maintenant. Par ici, Monet. Corporalité. Le saint non incarné. Physicalité. Matière conscientisée. Lumière ensemencée. Dans le sol, juste retourné, hommage à Monet, notre frère jardinier. Fête au bois. Tu sais ça, le temps qui file et ne se rattrape pas, les moments magiques tard dans la nuit. Le feu crépite sous le regard des musiciens de fortune dans les bois. La harpe est là, sous le manteau de la yourte. Les clowns n'ont pas dit leur dernier mot en ces temps si troublants. Vois-tu, l'ami, la vie t'invite à la fête. Hommes, animaux, bois, tout le monde est de la partie, même nos ancêtres dans nos veines revivent. Il est là ce temps béni des dieux, comme au temps des cavernes. Nous continuons de nous rassembler au vent frais de l'amour, de la vie, à l'arrière de tout ce qui n'a plus lieu d'être dans ce monde. Vibrer est notre quête, travailleurs ou non sur terre. Nous vibrons ensemble dans cette sphère ailée de fraîcheur du renouveau, au contact de la terre-mère toujours. Compagnons de route, enfants et grands-enfants, une seule famille humaine ensemble, car nous le décidons maintenant. La vie qui coule. Il faut du familier dans sa vie. Des espaces d'intimité à gorge déployée, des rivières de douceur, des colliers de candeur, des surprises amicales, des silences pétris de souvenirs, des suspensions, des enfants sur les genoux, des chiens à balader, des soleils à contempler, des êtres à aimer de loin ou de près, des chansons à tue-tête, de grandes acceptations, de la solitude organisée ou bien effilochée, des vers à arroser, des brouettes de défis, des cargos de lâcher-prise, du repos intérieur, des instants dans l'instant, des phases de renoncement. J'aime les guitaristes. J'aime les guitaristes. Ils offrent leur cœur sur la piste de danse, pêle-mêle de vieillesse et d'enfance. Ils grattent nos dernières résistances à lâcher nos corps, qui veulent juste vibrer, aimer. J'aime les guitaristes sur un marché, devant la cheminée, la lumière tamisée au goût de chips. J'aime qu'ils existent, la guitare sur le dos et à flanc de coteau. Ils chantent nos libertés souillées, nos humeurs maladives, chassent les fantômes et peines engourdies. J'aime les guitaristes électriques ou classiques, micro ouverts ou bien fermés, fanfaronnant leur dos faré comme Django, le tant aimé. Ils sont les chaumières de notre cœur, tout en fraternité, juste là, juste sous notre nez, si près de nos émotions revivifiées. J'aime les guitaristes qui caressent de leur chaude amitié les textes classiques, les chantent aussi avec votre accord à plein poumon. Si vous les croisez aussi, vous verrez leur large sourire, leur cœur ouvert, la main remplie d'offrandes, même au grand soir de mourir. L'ami véritable est celui qui s'invite à ta table. Il vient te visiter par surprise et partager un moment intime, si personnel. L'ami et l'intime sont de la même veine. C'est quelque chose d'irremplaçable. Un ami n'est pas une relation quelconque, non. Il ou elle fait partie de ta vie, et ce n'est pas quiconque.
Ami de tous? Non, car l'intime ne se dévoile pas aussi facilement. C'est dans le secret des cœurs que la vie opère en profondeur, pour des années ou pour une heure. Mots de chair. Les mots se sont envolés dans la petite rigole. Ils étaient pourtant si frivoles. Ils se sont échappés, laissant place à la corporalité. La musique les a remplacés en immédiateté, corpus dei. Le Verbe s'est fait chair. Il ne reste plus que la chair, celle qui appelle la vie, la pétrie de son impatience, de son insuffisance. Faut dire qu'elle se sait mortelle avec sa conscience belle. Elle est si totalement, si brutalement, si follement. Elle ne se dit pas. Elle se vit en pas de danse, en transe, en jeu d'enfant, en lâcher de corps aussi surprenant que nonchalant, et danger de toutes sortes. Elle veut toute la place avant qu'elle ne passe elle aussi là-dessous, mais où? Elle ne veut pas mourir. Elle veut jusqu'à la mort, encore et encore. Elle existe malgré tout le poids du saint office, de l'ultime sacrifice. Elle sculpte les contours de nos relations amicales, amoureuses, familiales, animales, végétales. Elle offre sa palette à toutes les fêtes, maquille son désarroi d'être reine ou aux abois. Elle souffle et le chaud et le froid. Elle répond au petit minois. Elle accueille la lumière, la passe à la moulinette. Elle est cet intemporel fondateur cellulaire cosmique. Elle est terre, ciel, air, eau, feu et tous nos aïeux. Tu sais, la chair sait y faire à nous défaire, nous refaire, pour plaire, aimer un être cher. Sans elle, les mots restent bien en l'air, désincarnés de toutes les manières. Ça y est, les mots sont revenus, cellulaires. Oui, les mots sont revenus depuis hier, à genoux, front contre terre, en prière. Né en folie. C'est drôle cette affaire-là, les odeurs, terreuses, de sueur, humaine, animale, chimique, de friture, de parfum, d'essence, d'enfance, de mort, de pourriture, de l'aimer, du nourrisson, du boulot, du patron, de la voisine, du mari, du linge mouillé, de la cave, du pâté, du poulet, des frites, du vieux bois, de la maison mal aérée, de la rose, du thym, du chien crasseux, de la boucherie, de la poissonnerie, de la voiture, du garage, de la caisse à outils, du métal, des ébats, des souvenirs d'ébats, du tabac froid et chaud, du corps qui vieillit, du corps qui ne veut pas vieillir, de l'ado, de la vieille dame qui s'oublie, du jardin trempé, du ciel orageux. Tout un catalogue d'odeurs qui mettent de bonne ou de mauvaise humeur, qui agacent, enivrent, empestent, se chevauchent et s'entremêlent, percutent nos volontés, nos bonnes intentions, assomment nos rêves, ou au contraire nous illusionnent de phéromones qui s'évaporeront de toute façon. C'est drôle cette affaire-là, les odeurs de notre passage sur terre. Un chimique mystère sans s'en défaire. Impossible d'y échapper, à plein nez. La grâce de la disgrâce, ça existe.
On dirait qu'elle fait exprès. Un pied de nez au code erroné, et puis s'en foutre, car les dés sont jetés. Le poil au menton ou le bouton sur la truffe, les dents de travers ou le pied boiteux, la bedaine à l'air, les poignées d'amour avec beaucoup d'amour, la vie dans tous ses états disgracieux, mais de bonne grâce, s'il vous plaît, que grand bien nous fasse. La saveur de l'amour. J'ai envie de tomber amoureux. J'ai envie de tomber amoureux. Ma carcasse est prête à exploser. J'ai besoin que quelque chose se passe, même de fugace. J'attends que ce moment me fracasse d'émoi, de sensations, de désirs, d'attente. Vite, me sentir vivant, bon sang, à travers ton sourire, ta voix, ton allure, ton charme, ta folie, tes surprises, ta taille fine à ravir, ton parfum au goût d'alcôve, tes cheveux qui appellent mes doigts poussés par l'envie de te caresser, de te déshabiller, te regarder nu, te scruter dans l'œil de mon cœur, te serrer tout contre moi, fort et tendrement à la fois, sentir tes effluves, m'enivrer des recoins de ton corps, te regarder te lever le matin, tout ébouriffé de bonne humeur, et ensuite préparer le café avec ta chemise de nuit de fille, te désirer encore malgré moi, percer le plafond de mes yeux étincelants d'amour, de te rêver en moi de multiples instants dans ma journée, de sentir ton odeur si particulière sur mon pull, d'attendre de te retrouver et de te prendre à nouveau dans mes bras longuement, passionnément. Oui, j'ai envie de tomber amoureux de toi. Mais qui es-tu ? Oui, qui es-tu ? Où te caches-tu ? Ici ? Là ? Nulle part. En secret dans mon fantasme de fusion avec la mer, ma propre mère. Existes-tu seulement ? M'appelles-tu aussi de tes vœux ? Ressens-tu cet appel assourdissant du mortel sous la lune ? De la chair qui veut exulter, du cœur qui ne cherche qu'à s'ouvrir, car au fond c'est bien cela. Je crois bien que je vais exploser de te rencontrer, ou non d'ailleurs. Mon désir est le plus fort. Le désir de vivre plus perçant que l'angoisse. Celui de risquer malgré de possibles impasses. Peu importe, pourvu que ça se passe. Oui, ce goût de l'autre me remplit tout entier. Même absente, tu es si présente, toi l'inconnu. Je te reconnaîtrai quand tu viendras me troubler une fois, 2 fois, 3 fois, 1000 fois, par un petit rien du tout, un geste maladroit, une habitude amusante, une expression enfantine, une énergie féline, un regard si plein de charme, des cheveux naturels au vent, une taille marquée, une féminité assumée, des pensées autres qui me rendent joyeux, une allure spécifique, un rire aux notes dorées, des questions sans réponse, des silences, des tentatives de communication, des messages inutiles, trop de messages, plein de messages qui disent ta venue, tes défauts si rigolos au fond, tes envies qui n'aboutissent pas, tes rêves trop grands, tes justesses de fractions de seconde, tes imperfections si attendrissantes, tes combats et surtout ce que tu ne dis pas, ta façon d'être complètement femme et ta manière d'être la mienne. Oui, j'ai fini par te trouver un jour par hasard, ou plutôt non, par la vie elle-même. Je suis amoureux de toi. Tu es là dans ma vie désormais. Mon appel a été entendu, magiquement. Je vis tous ces moments et je suis si vivant, tout contre toi. J'ai envie de tomber amoureux de la vie, mais je crois que je le suis. Oui, je le suis.
J'ai suivi l'élan de la vie. Ta présence m'élargit, me nourrit, me guérit, me sourit, m'aide à être plus accompli et à t'aimer pour ce que tu es, avec tes besoins. J'essaie de te comprendre, toujours te comprendre. Je viens de saisir que mon cœur doit entendre ta façon de m'apprendre de la vie, de nous deux. J'ai envie de t'aimer longtemps, longtemps. Que nous deux deviennent vieux. Vous venez d'entendre quelques extraits du recueil de poèmes À corps de plumes, de chair et d'eau de Sophie Haffner, que vous pouvez vous procurer sur la boutique en ligne des éditions Au fil de la trame. C'est tout pour aujourd'hui. Je vous rappelle que si vous êtes autrice ou auteur de textes et que vous aimeriez les entendre lire à cette antenne, ou si vous souhaitez me recommander des autrices et auteurs locaux et contemporains, vous pouvez contacter RLP par mail à l'adresse radiolibreempérigord@gmail.com ou par téléphone au 05 53 46 80 24, où vous pourrez laisser un message en précisant le nom de l'émission, Le Coin Lecture. Merci de votre écoute et à la prochaine fois.